Wel, dyma ni yng nghanol cystadleuaeth y Parau Gwartheg beef cynhenid wedi I magu gan y rhai hynny sy'n ni arddangos nhw eleni. A mae yna 10 par o wartheg yma. Mae yna 4 par o wartheg burgorn. Mae yna 2 bar o wartheg yr ucheldir. Mae yna 2 bar o wartheg dion Cymreig yma hefyd ar Henffordd. A mae Dafydd gyda fi o hyd yn gwmni, Dafydd Ellis o Dywyn. Ond bellach yn byw yn Aberystwyth ac y beirniad Wil Edwards, Dafydd, wedi cael cyfle nawr I weld y parau bob un ohonyn nhw a wedi gweld nhw'n cerdded ag ati a maen nhw mewn un llinell hir. Mae yna parau da yma'n does? Mae yna amryw o rei peryg yma does. Da ni wedi cael y fraint o weld nhw'n agos yn fama. Mae amryw o rei burgon na wedi dangos I hynna'n yn beryg yn does. Eto fel ni'n deud ar yr I di hefyd, ond ie, gyd at flas y beirniad hefyd ar diwedd y dydd yn dydi. A mae'n neis iawn gweld gymaint o'r brydiau cynhenid yma a bod gymaint o baren gymwys I ddod allan yn y dosbarth yma. Maen nhw'n wartheg wedi I magu, maen nhw'n wedi magu adre fel petai yn dyfa. Mae'r pobl yn troi nhw allan yn rhyfeddol o ddaw ar y deg. Yndi, a mae'n nais dangos o'n drwy yn ddechrau gwartheg cynhenid ac yn gallu rhoi sioe da mlaen i'r cyhoedd yn dydi. Yn union. A mae'n nifer fawr iawn o wartheg burgorn yma eleni. Nhw sydd ar nifer fwy o wartheg ar ôl y lims a mae safon y gwartheg nhw'n amlwg heddi fan hyn efo 4 par mor neis allan. Yndi, yn amlwg mwy poblogaidd bob blwyddyn yn dydyn. Eto, bridiau cynhenid yn gallu gwneud cystal a bridiau eraill ac fel oedden ni'n deud cynt am lot llai o gosta. Yn union. Mae ymwneud fod yn tynnu 4 dwi'n meddwl ymlaen o'r llinell yma. Cyn dewis wedyn pwy fydd yn cipio y garden goch na. Felly, pwy tybed fydd yn dod ymlaen. Wil Edwards wrth gwrs wedi bod yn beirniadu y tîm o 5 yma ddoi. A wedi cael tipyn o dasg yn beirniadu honno. Achos pan mae'r cylch ma'n llawn o wartheg gorau'r wlad, mae'n dipyn o dasg wedyn, mae'n dipyn o job yn dwi, Dafi. Bach llai o waith gen efo heddiw na, be oedd gen efo ddoi, dwi'n meddwl. Oes, ti'n iawn. So ni chydig bach llai stressed am hyn, a be sef yn gorau wneud ddoi. Mae'n mynd ôl at y par wartheg dion. Mae darw bach ifanc smart iawn fan hyn, yn does? Mae o'n smart, mae'n cigog. Dipyn o hyd iddo fo fyd, yn does. A fel oedden ni'n dweud fel oedd o'n pasio, mae nhw'n matcho I gilydd yn dda. Ynddi, maen nhw wedi gwneud y dda fyna I gael tarw ifanc I fatio heffer fach ifanc. Mae'n gweithio dda. Wy'n lwco'r par Henffordd, mae rhai cyfaddau. Dwi'n meddwl bod yna bar arbennig gan y Gwartheg Henffordd yn y dosbarth yma. Rhif 3-2-5-6 a 3-3-6-3 dwi'n meddwl. Ie, 3-3-6-3. Mae'r ddwy heffer Henffordd na. Maen nhw'n ddwy heffer smart iawn. Maen nhw'n ofnadwy o drawiadol sydd o'i blaen yn dydyn. Oedden nhw'n cerdded draw at ni, oedden nhw yn ofnadwy o drawiadol. Mae'r penna yn smart efo nhw'n dydyn. Maen nhw'n lefel iawn fyd, yndyn nhw? Yndyn. Sy'n un o, falle fydda nhw'n agos at y brig a falle twyd. Y burgorn, mae gan y gwartheg burgorn. Wartheg da iawn yn y dosbarth yma nawr. Wrth I Wil Edwards gerdded nôl. Mae'n galw'r par yma ymlaen. Mae'n galw'r dion Cymraeg ymlaen. Mae'n galw'r... Mae'n nôl ma fe. Dwi'n wedi galw'r Henffordd ymlaen. Mae'n mynd nôl at yr... ucheldir o bosib, efe? Le mae am fe nesa? Mae yna wartheg hirgorn nis. Mae yna'n bar o wartheg hirgorn. Da iawn yma. Efo teulu Castell Carreg Cynen, Llandeilo. Am sioe brysur maen nhw'n gael. Dod ar holl wartheg allan ac yn troi nhw allan yn y tîm o 5. Pare a'r bencampwriaeth. A di pobl ddim yn sylweddoli faint o waith dim weithiau sy'n mynd fewn I troi gwartheg o safon fel ma allan. Na. Mae'n fusod a fusod o waith yn mynd fewn efo amser. Achos chwarae teg iddo. Ti'n meddwl tynnu 2 bar mlaen. Pwy fydd y nesa? Mae'n ôl gyda'r par burgorn ar y pen pellaco. Gwartheg cryfion yn dri? Maen nhw yn. Y gwartheg sydd o'i flaen efo nawr, maen nhw yn wartheg cryf. Ella be fysa ti'n dweud,
yn match o'i gilydd. Cystal. Falle o bosib ddim. Ond, ie. Mae'n sbio lot yn yma. Mae'n cymryd amser. Mae hynny'n sicr. Ynddi, roed nhw. Reit, y burgor mlaen. Tarw. Tarw ifanc ar effer. Effer neis fyd, ynddi. Yn dwi, effer wen drawiadol. A pwy nesa, felly? Felly mae yna ddau bar o wartheg burgor wedi cael ei tynnu mlaen. Tybedle mae Will Edwards o Sir Fôn am fynd yn awr. Un par fach arall sydd angen, mae'n dod nôl lan at yr henffordd. A mae'n edrych yn camu yn ôl. O dia, wedi galw'r henffordd ymlaen. A dyna ni te, dyna'r pedwar sydd wedi cael ei tynnu mlaen. Yr henffordd, y dion Cymreig, a mae yna ddau bar o wartheg burgorn. Ond pwy sy'n mi fyna hi yn y bencampwriaeth yma i'r pare wedi i magu gan y rhai hynny sy'n i arddangos nhw. Dowch nôl ato ni, a mae'r ateb nes ymlaen. Wel, croeso nôl ato ni i Ben Llanw, y bencampwriaeth i'r pare o wartheg cynhenid wedi i magu gan y rhai hynny sy'n i arddangos nhw. Y pedwar sydd wedi dod i'r brig ar hyn o bryd ydy dau bar o wartheg burgorn, par o wartheg dion Cymreig a par o wartheg henffordd. A Will Edwards y beirniad yn agosau dwi'n meddwl at ganlyniad, a mae Dafydd Ellis gen i o Aberystwyth o hyd a Dafydd. Le mae'n mynd? Le mae'r garden goch yn mynd, ti'n meddwl? Mae'n sbio lot ar y rei burgorn, ond swn i'n ofnadwy o hapus os dwi'n mynd i dewis y gwartheg dion. Dwi'n meddwl bod e'n lwc o'r gwartheg diod. Mae yna darw bach smart fydde ti wrth dy fodd yn bydde ti? Swn i wrth fy modd. Swn i wrth fy modd. Maen nhw'n bar da yn dryn. Maen nhw'n gwneud yn dda i gael tarw bach ifanc i fatio. Ond mynd nôl at yr ei burgon ma'n nhw'n neud. Drwy o'n neud. Ie, nôl mae e'n dod at y gwartheg burgorn. 3-4-4 a 3-4-1. Wedi i Magwyd yn cael ei dangos gan y teulu Sawter, sef Susie a Cara Scarlett yw enw'r ddwy fach yna. Ond mae'n ôl gyda'r gwartheg dion wedi mynd â hi! Wel, gwych iawn! Gwartheg Robin a Joe Ransom. Black Mixon Zelensky a Black Mixon Bell a'r burgorn yn mynd ar gil, Wobr. Dafydd, wyt ti wrth dy fodd? Dwi wrth y modd. A par ofnadwy yn neis ar ei burgorn na hefyd, ond dwi'n ofnadwy a hapus bod y gwartheg dion di mynd â hi. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. A i fewn i gael gair sydyn gyda'r enillwyr o Sky. Maen nhw wedi wneud y canlyniad a maen nhw'n hapus i fydd o fewn, felly. Robin, I believe? Yeah. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. What a great feeling. Oh, brilliant. Yeah, we've been working for this for months, absolute months, and they just come together, haven't they? Today, How many cattle have you got in total? How many? 16 cows and followers. Yeah. Only 16, but top quality cattle. Yeah. So he's the son of the Welsh Black champion last year. Oh, brilliant. And he's only 17 months old, so hopefully he's got a good future. I was just going to say one for the future, certainly. Absolutely. Llongyfarchiadau mowr iawn. They are absolutely fantastic, and it was such a strong class. So some great short horns here on the Herefords and the high. They were wonderful. They were fantastic, and everybody really works really well and hard to get here. And, it's a bit of luck at the end of the day as well. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Da iawn.